di l'association-inu, attan tura teffeɣ d taḥeffaft, Allah ibarek, atan. Isem-is l'association-inem, isem-is? S taɛrabt, nsemma-yas تطوير المرأة الريفية, l'association L'Alfalfa n Sumer, commune Ilula Umalu, la daïra Buzgan, la wilaya Tizi Uzzu. S trumit, La Femme Rurale. La commune Ilula Umalu. Ha sidi. D acu i txeddmemt akkit? Nxeddem kullec. Ha-tt-a dɣa tagi d taḥeffaft tɛedda ɣer-neɣ, texdem ɣur-s taḥeffaft tiḥdayin. Amek i s-qqaren, nxeddem la robe kabyle moderne, nxeddem tid-nneɣ n zik. Nxeddem les tapis, nxeddem tiḥdayin-agi-nneɣ, iɛbanen. Llan wid i s-iqqaren les tapis iɛbanen, xeddment-ten s ddisan, yeɛni yella wara ẓerreḍ wwiɣ ara lfuṭu-nni. Wama kra ad twaliḍ, ad twehmeḍ. Taqcict-agi tella yid-neɣ di l'association. Donc, ṣafi, tebda l'association-agi. Taqendurt-agi yewwin le prix, tagi yewwin premier prix, atta tt-ixaḍen, atta. Tagi i tt-ixaḍen. D acu i tesɛa le particulier tqendurt-agi? La broderie neɣ? S la broderie s ufus. Xeddment la broderie, xeddment la broderie s ufus. Xeddment les tapis iɛbanen. Tagi d taqendurt, la robe d'or, l'association-agi n Tilemẓiyin. Tagi tt-yewwin aseggas-agi, troisième édition, le festival de la robe kabyle. Tagi tettwaxdem s ufus. Texdem s ufus, la broderie, broderie s ufus. Ccɣel moderne, en même temps yella deg-s traditionnel. Wigi akk yettwalim akka traditionnel, mais afṣel-ines moderne, truḥ sur taille teqcict. Meḥsub la robe kabyle, xaṭer tella tin n zik. Attan nettxiḍ-it, atan ula ḥedd-it dagi. Ati. Tiqendyar-nneɣ n Leqbayel n zik, xaṭer nekkni taqendurt-nneɣ n Leqbayel, et puis nexdem-as azal ameqqran, xaṭer parce que kini tura, luleɣ 1933, lliɣ ttxiḍiɣ asmi sɛiɣ 15 n sna di leɛmer. Et puis taqendurt n Leqbayel tesɛa amkan-is di ttarix-nneɣ n Leqbayel, nekkni taqendurt-nneɣ teṣṣer, tfehmeḍ? Tecbeḥ, tprizanti, xeddment-tt s ufus, d ayen nxeddem s ifassen-nneɣ. Maca ad tfeṣṣleḍ, ad txiḍeḍ s tmacint. Tura la broderie-agi, nekkni-t-id d ajdid, iba, meḥsub la mode. Ccɣel-ik, couleur-agi tessers-iten par hasard, juste ad tessers une couleur, après ad tẓer la couleur yerran fell-as, ad tessers, mais ccɣel les motifs-agi, cbiḥ d'abord les motifs berbères. Sexdamen-ten aṭas n leḥwayeǧ, mačči zeɛma ur nessexdam ara ccɣel la robe kabyle. Tagi la robe kabyle. Tagi llant les motifs. Tagi les motifs sexdamen-ten zman, nessexdam s la machine, avec la machine.